This morning we have the second and then the third Mass of All Souls Day. We'll have a sung Mass this evening, and the sung Mass will be the first Mass of All Souls Day. So the sung Mass is always the first Mass, so this is the second Mass now, and we'll immediately follow it with the third Mass of All Souls Day. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad aequaeficarium meum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Inferior Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, qui peccavit in cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo praeco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere tuo, omnipotens Deus, nos peccatus tuos perdonat et in aeternum. Amen. Confido Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnes sanctos et te, beati, qui vocavit nobis, cogitavit nobis opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo praeco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, beati, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ad usurimus peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Domino. Amen. Deus, qui conversus pieticabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare nos. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor mei sentebit meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Tegetque humanus Deus in Sion, et tibi redetur votum in Ierusalem. Exaudi orationem meam, a te omnis caro veniat. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus indulgentiarum Domine, da animabus familiarum familiarumque tuarum refrigerii sedem, quietis et beatitudinem et luminis claritatem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Libri Maccabeorum. In diebus illis vir fortissimus Iudas, facta collatione 12 000 drachmas argenti, misit Ierusalimum operare pro peccatis mortuorum sacrificium. Veniet religiosi de resurrectione cogitans, nisi enim eos, qui ceciderant resurrecturos speraret, et superfluum videretur et vanum orare pro mortuis. Et quia considerabat, quod hi, qui cum pietati dormitionem acceperant, optimam haberent repositam gratiam. Sancta ergo et salubris est cogitatio pro defunctis, exorari ut a peccatis salvantur. Deo gratias. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. In memoria aeterna erat iustus, ab additione mala non timebit. Absolve, Domine, animas omnium caelum defunctorum ab omni vinculo delictorum, et gratia tua illis sufferentia mereantur evadere iudicium altionis, et lucis aeternae beatitudini perfrui. Dies irae, dies illa solvit saeclum improbula, teste David cum Sibylla. Quantus tremor est futurus, quando iudex est venturus, cuncta stricte discussuros. Tubam iram spargent somnum per sepulchra regionum, cogit omnis ante thronum. Mors stupebit et natura, cum resurget creatura iudicante responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, unde mundus iudicetur. Iudex ergo cum sedebit, et quidquid latet operabit, nihil in altum remanebit. Quid sum miser tunc dicturus, quem patronum rogaturus, cum exustus sit securus? Rex tremendae majestatis, qui salvando salvus gratis, salva me fons pietatis. Fie recordari, Iesu, fie, quo sum causa tuae viae, ne me perdas ulla die. Quaerens me sedisti lassus, fredum istitutum passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ultionis, donum fatre missionis, ante diem rationis. Ingemisco tamquam reus, culpa rugat vultus meus, sit quis ante parte deus. Qui Mariam absolvisti et latronem exaudisti, mihi quoque spem dedisti. Pretis mei non sum dignae, sed tu bonus placre digne, me perenne tremor igne. Inter oves locum praesta, habebis me sequestra, statuens in parte dextra. Confutatis maledictis, flammis acribus addictis, invoca me cum benedictis. Oro supplex et equinis, corpus acritum quasi cinis, gere curam mei finis. Lacrimosa dies illa, qua resurget ex favilla, iudicandus homo reus, huic ergo parce Deus. Fie, Iesu Domine, dona eis requiem. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus surbis Iudaeorum: Omne quod dat mihi Pater ad me veniet, et eum qui venit ad me non iciam foras. Qui descendi de caelo non ut faciam voluntatem meam, sed voluntatem eius qui misit me. Haec est autem voluntas eius qui misit me, Patris, ut omne quod dedit mihi non perdam ex eo, sed resuscitem illud in novissimo die. Haec est autem voluntas Patris mei qui misit me, ut omnis qui videt Filium et credit in eum habeat vitam aeternam, et ego resuscitabo eum in novissimo die. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, Rex gloriae, libera animas omnium fidelium defunctorum de poenis inferni et de profundo lacu. Libera eos de ore leonis, ne absorbeat eos carcerus, ne cadant in obscurum, sed signifer sanctus Michael representet eos in lucem sanctam, cum olim Abrahae promittisti et semini eius. Hostias et preces tibi, Domine, laudis offerimus, tu suscipe pro animabus illis, quorum hodie memoriam facimus. Fac eas, Domine, de morte transire ad vitam, quam olim Abrahae promittisti et semini eius. Orate, fratres. Scilicet beatus Dominus nobis tuus laudandum nomi sui, adiutoris pacem quoque nostram, ludis caelestiae sui sanctae. Verum est saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Oremus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Et dignum et justum est. Vere dignum et justum est aequum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine, Sancte Patre, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. In quo nobis spes beatae resurrectionis expulsit, ut quos contristatur certa moriendi conditio, eosdem consolatur futuri immortalitatis promissio. Tuus enim fidelibus, Domine, vita mutatur non tollitur, et illustratus restis huius incolatus domo aeterna in caelis habitatio comperatur. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternam. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Beata Maria semper Virgini, Beata Michaeli Archangelo, Beati Artisti, Sanctus Pontius Petri Pauli, omnes sanctos et tibi, Pater, equivocabo nobis gratias omnia perpetuae, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Baptistam, Sanctos Pontius Petri Pauli, omnes sanctos et te, Pater, ora pro mea Domini fidei nostri. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum retribuat vobis omnipotens et misericors Domini. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Lux aeterna luceat eis, Domine, cum sanctus tuus in aeternum, quia pius es. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, cum sanctus tuus in aeternum, quia pius es. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Presta quaesumus, Domine, ut animae famulorum famularumque tuarum his purgatae sacrificiis indulgentiam pariter requiem capiant sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Requiescant in pace. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium paraberet de lumine, et omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium paraberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Gracias. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificemus. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit. Qui fecit caelum et terram. In figura Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et omnibus patribus, quia petaverimus propitiatione in verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris reducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ac uterum remissionam peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tutam versus vivificabis nos. Et salutante. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salva nobis. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Te decet hymnus Deus in Sion, et tibi redetur votum in Ierusalem. Exaudi orationem meam, a te omnis caro veniet. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus veniae largitor humanae salutis amator, quaesumus clementiam tuam nostrae congregationis fratres propinquos et benefactores qui ex hoc saeculo transierunt, beatae Mariae semper Virgini intercedente, cum omnibus sanctis tuis ad perpetuae beatitudinis consortium pervenire concedas. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio libri Apocalypsis beati Ioannis Apostoli. In diebus illis audivi vocem de caelo dicentem mihi: Scribe: Beati mortui qui in Domino moriuntur. Ammodo iam, dicit Spiritus, ut requiescant a laboribus suis, opera enim illorum sequuntur illos. Requiem aeternam dona eis, Domine, lux perpetua luceat eis. In memoria aeterna erit iustus ab additione mala non timebit. Absolve, Domine, animas omnium fidelium defunctorum ab omni vinculo delictorum, et gratia tua eis succurrente mereantur evadere iudicium ultionis, et lucis aeternae beatitudini perfrui. Deus irae dies illa solvit saeclum ineffabile, teste David cum Sibylla: Quantus tremor est futurus, quando iudex est venturus, cuncta stricte discussurus. Turbam iram spargent somnum per sepulchra regionum, cogit omnis ante thronum. Mors tupebit et natura, cum resurget creatura, iudicandi responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, unde mundus iudicetur. Iudex ergo cum sedebit, quidquid latet operebit, nihil in altum remanebit. Quid sum miser tunc dicturus, quem patronem rogaturus? Tunc iustus sit securus. Rex tremendae maiestatis, qui salvando salvas gratis, salva me fons pietatis. Recordare, Iesu, pie, quod sum causa tuae viae, ne me perdas illa die. Quaerens me sedisti lassus, redimisti crucem passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ultionis, donum fac remissionis ante diem rationis. Ingemisco tamquam reus, culpa rubet vultus meus, supplicante parce deos. Qui Mariam absolvisti et latronem exaudisti, mihi quoque spem dedisti. Preces meae non sunt dignae, sed tu bonus fac benigne, ne perenne cremor igne. Inter oves locum praesta, adhabetis me sequestra, statuens in parte dextra. Confunctatis maledictis, flammis acribus addictis, voca me cum benedictis. Oro supplex et acclinis, cor contritum quasi cinis, gere curam meae finis. Lacrimosa dies illa, cum resurgat ex favilla, iudicandi summo reo, suic ergo parce deos. Pie Iesu Domine, dona eis requiem. Amen. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus turba Iudaeorum: Ego sum panis vivus qui de caelo descendi. Si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in aeternum, et panis quem ego dabo, carno mea est pro mundi vita. Litigabant ergo Iudaei ad invicium dicentes: Quomodo potest hic nobis carnem suam dare ad manducandum? Dixit ergo eis Iesus: Amen, amen, dico vobis, nisi manducaveritis carnem Filii hominis et biberitis eius sanguinem, non habebitis vitam in vobis. Qui manducat meam carnem et bibit meum sanguinem, habet vitam aeternam, et ego resuscitabo eum in novissimo die. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Today is All Souls' Day, and we pray and offer sacrifices for the dead. And already in the Old Testament, we read at the first Mass that Judas Maccabeus, he sent money to the temple, to Jerusalem, to have sacrifices offered for those who died in the battle, because it seemed that some of them committed some sins, and so he wanted their sins remitted. So already before our Lord, people believed that the dead could still have their sins remitted and their sins forgiven. And the church still continues to believe this. Now we know that mortal sins have to be forgiven in this life. We have to get rid of the guilt of mortal sins in this life. If we die in mortal sin, well, then we go down into hell. But if we die in the state of grace, we're not in the state of mortal sin, but we have venial sins that haven't been forgiven, that we weren't sorry for, or we have a temporal punishment due to mortal sins, well, then we go to purgatory and we suffer and we are purified of all these evils, because the guilt of sin is an evil, and the guilt of the punishment is an evil. Punishment is something evil. If you ask a child, "Is a spanking something evil?" they would say, "Yes, I think it is," and that's true. So the punishment of fire, we need to be delivered from that as well. That lacks a good. So we want to. It's good in the fact that it invites justice, but it's evil in the fact that it causes us to suffer. So when you die, when you meet our Lord, and maybe there's some venial sins you've been committing for 50, 60, 70 years, and you've never been sorry for them, never thought much of them. Well, when you see our Lord at the particular judgments, when you die, you get contrition for those sins, and you're sorry for them then, because if you weren't sorry for them during life, you become sorry now, and the guilt gets taken away. But you've never done any punishment for those sins, because we can't do the punishment for our sins until the guilt is taken away. So if we're still guilty, well, then we still have the punishment coming. And so the venial sins that we die with are forgiven at our judgment, at our particular judgment, but the punishment for them remains. And then any punishment for forgiven mortal sins remains to be done. And these souls are purified by fire, and all they can do is for themselves. They can do things for others, but all they can do for themselves is suffer, and suffer and say, "Yes, this is a just punishment of God that I have to suffer in these fires to be cleansed of my faults, cleansed of my sins, and my soul made perfect." And they want to suffer in these fires. They want to do that because they know that's for the justice of God, and also because they all know that's the only way their soul can be made perfect. It can be purified of all the scars of their sins, all the faults of their sins, all the remnants of their sins. And they want to be purified of that because they don't want to go to heaven with all these scars on their soul and all these wounds and all these blotches that they haven't been purified of, because they'd be really strange looking in heaven. A soul that wasn't perfect would be, everybody would be looking at them and saying, "Wow, what are you doing here?" And they would leave. They would leave. They would say, "No, I don't want to go there yet. I want to become perfect before I go there." And this is what happens in purgatory, that they become perfect. So they can't help themselves, but we can help them. We can offer sacrifices up for them, as Judas Maccabeus sent money to the temple to have sacrifices offered for the dead soldiers. Well, we can offer sacrifices up for them. We can offer the Mass up for them. We can pray for them and offer our rosaries for them. And this alleviates their punishment and enables them to go more speedily to heaven. Because one thing is, the souls in purgatory are all guaranteed. They know they will go to heaven. They have hope. They have hope to obtain heaven. They're not hopeless. They have this great hope and this great desire to go to heaven, because they do love God and they want to go to heaven and be with Him and be with the family of God. So they want to go there and they desire to go there, and God wants to bring them there. It's just a matter of justice needs to be done because God is all just, and so we can help that justice be done by praying and sacrificing for them. So it's a good and wholesome thing to offer prayers and sacrifices for the dead. So we should do some penances during November now, especially the church asks us to pray for the dead during November, and we should do some penances during this month and offer them for the dead. And the dead will be grateful to us. They'll pray for us already now while they're in purgatory, and they'll pray for us more when they get to heaven if our sacrifices and our penances and our prayers were the ones that released them from purgatory. They will be very grateful when they get to heaven, and they will indeed continue to pray for us. So this is the communion of saints. They pray for us, and we pray and make sacrifices for them. So let's always remember that, and it's a work of mercy to bury the dead. So we take care of the bodies of the dead. We don't burn them up, and we don't do any other strange things with them like some of the pagans do. No, we bury them and we honor their graves, and we visit their graves and pray at their graves that they might obtain the blessings of our Lord's redemption fully, even after their death. And so it's not a doctrine of the Protestants. The Protestants don't believe in purgatory. They say no. The faith of our Lord Jesus Christ is sufficient. If we accept Him as our Savior, well, we will indeed go to heaven. And the Conciliar Church also has very few prayers for the dead. They have some remnant prayers from when they were Catholic, but they just believe that everybody goes to heaven. Whereas at least the Protestants have more sense than that, that they believe that some people do go to hell because they're big sinners. But the Catholics, the Conciliars, believe that everybody just goes straight to heaven, and no matter how wicked they were. And so that's obviously a false doctrine that we can't accept. And so we want to continue to pray for the dead and offer our sacrifices and penances up for them. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Domine Iesu Christe, Rex gloriae, animas omnium fidelium defunctorum de poenis inferni et de profundo lacu libera eos de ore leonis, ne absorbeat eos Tartarus, ne cadant in obscurum, sed signifer Sanctus Michael representet eos in lucem sanctam, quam olim Abrahae promissisti et semini eius. Hostias et preces tibi, Domine, laudes offerimus, suscipe pro animabus illis, quorum hodie memoriam facimus. Fac eos, Domine, de morte transire ad vitam, quam olim Abrahae promissisti et semini eius. omnia peccavi damnum aeternam Dominum Iesum pietatem proximam Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, in quo nobis spes beatae resurrectionis effulsit, et quos contristat certa moriendi conditio, eiusdem consolatur futurae immortalitatis promissio. Tuus enim fidelibus, Domine, vita mutatur, non tollitur, et per dissoluta terrestris suis incolatus domo aeterna in caelis habitatio comperatur. Et ideo cum angelis archangelis, cum thronis et dominationibus, cum caeli militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternam. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Misereatur vestri omnipotens Deus, et remis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolvit remissionem peccatorum vestrorum, retribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, cum sanctis tuus in aeternum, quia pius es. Requiem aeternam dona eis, Domine, lux perpetua luceat eis, cum sanctus tuus in aeternum, quia pius es. animae fratrum profunctorum et benefactorum nostrum, quocuius hoc sacrificium laudis tuae offerimus, Majestati, per huius virtutem sacramenti a peccatis omnibus expiatae, lucis perpetuae, te miserante recipiam beatitudinem, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhaberet de lumine, et omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhaberet de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quas Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hanc lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis propitium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populam ad te clamantem propitius respice, et ut tridente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Matris Ecclesiae precibus effundimus, misericordes benedictae exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra iniquitas et insidias diabolo esto praesidium. Imperat ille Deus, supplicantes deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Pace Domini. Pace populo tuo. Legi in aeternum illas clavis nobis. Domine, pace populo tuo.